teraz patrzę przez pryzmat ten 2024, cały rok, jaki on może być i mam wrażenie, że on może być bardzo dobry. Jakby wiadomo, że święta, ten czas, ja też sobie wiele spraw przemyślałem, gdzieś tam sobie poukładałem, też powyciągałem wnioski, zobaczyłem, co źle zrobiłem, co mogę lepiej zrobić, jak to jeszcze wyciągnąć i oczywiście teraz ciężko tak, piłka nożna jest bardzo grą taką emocjonalną i często się mówi po meczu, jakie uczucia są, ale myślę, że ten rok dla mnie może być bardzo dobry i też wierzę w to, że dla reprezentacji tak samo, bo czuję, że coś się zmieniło.